Arkiman, lukuman, arki frow, luku frow. Sranan san e psa de ini foroisi gadri, ini achtertuin, winsi pe yu de. Wi e bari wan switi kon na ini, winsi yu de ini café srefi. Wi e kari kon na ini. Èn wi e bari odi noord go miti zuid, oost go miti west, ala sei. Èn nownow, arkiman, lukuman, dan yu e begrijp taki Kutiri Vier Kinderen, wi e condoleer den sma dape. Want den de ini bigi nowtu, bigi sari den abi. Na wan baka trawan, now na aanrijding dede. Èn daarom meki wi e taki, meki wi e un fu a programma dya, Sranan san e psa e condoleer a pernasi. Vier Kinderen, Kutiri, wi e condoleer den, wi e winsi den bun furu sterkte tu. So, wi e gwe moro fara ala den tra sei pe abi den nowtu nowtu, ook tu den sma dati wi e winsi sterkte tu. Ini a bromki dyari fu mama Sranan. Yu e ferstan, arkiman, lukuman. Èn leki fa un sabi, dan mi de dya nanga brada Ruth. Ya, masra Gambo, mi ook e condoleer den sma nanga a bigi verlies san den man abi now. Ma ya, fosi un bigin, dan wi abi taki den sma odi na tra sei, den diaspora sma. Ala den Srananman di e tan tra sei, wi e taki odi. Èn unu fu a programma disi, un sabi dati san wi e tyari kon, un no de nanga no wan fromu fromu sani. Un no e lemboliseri dya, wi e tyari den sani precies fa den sani de. A no so, masra Gambo? Iya. Èn un no e wai duseri tu, want un e geloofwaardig. Dati ook. Yu e ferstan. So, wi, arkiman, lukuman, dus dan yu e ferstan taki tide wi o sori yu a verschil fu wan man di e dyompo opo tnapu, ben yu ben verwakti tak' a ben sa go na tra sei internationaal, fa a ben kan e pleeg economische diplomatie. Dus internationaal go trowe gewicht ini a wegi, fu sorgu tak' bepaalde yepi kon dya ini a kondre nanga den sani dati. Yu sabi a den sortu man dati yu abi fanowdu toch. Ma san mi e si na niente capito. Na soso meki bara tapu a truck, taki sani, pramiska, un no e fati koro. Dan volg en. Na libisma so. Yere, meki kondre sabi dati wi e feti tegen a pina. Un no man nanga den prijsverhoging. Un no man nanga verhoging fu stroom. Un no man nanga verhoging fu brede-prijs. Un no man nanga den onderdelen. Tra man e seri den oto. Heri dei wi e luku a meter fu a brandstof. A no kan. Èn wi taki, fende mus drai ala sani terug. Ala sani mus drai go baka. Èn efu a no man go drai en baka, dan tra fasi no de. Tra fasi no de. Laat het vandaag gezegd zijn. Want ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben, zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Een corrupte, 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 corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen, wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Ik stem weer op Bouta. Ya, masra Gambo. Dan un yere fa a man ben meki bari, èn fa a man ben denki dati a bo drai a kondre. Ma ya, te yu o drai kondre, dan yu mus abi de juiste man dape, yu mus abi man nanga kennis. Ma efu yu luku a groep fu a man, dan mi no denki dati a man kan drai wan kondre. Den man disi na leiders met lange ei. Mi denki ook. Ze laten het volk lijden. Ya, meneer. Dati. Den man no e lei a volk met korte ei. Met E, E, I. E, I. Dat doen ze niet. Ze laten het volk lijden. Ya, dati. Yu sabi toch. Den witte jongens in korte broeken bo taki lijden in last. Yu e ferstan, arkiman, lukuman, wi e gwe moro fara. Want dati te yu luku a tra sei fu a sani, dan yu e si so, suma yu abi fanowdu fu tyari a kondre disi kon na fesi so bun so. Want dan mi e luku wan pisi sani, dan yu e si den prenti pe a vertrouwen, dus dan masra tyari go na wan IPU, dus na wan international parlement sani. Yu sabi toch, nanga mensenrechtenorga. Op uitnodiging dan Masra tyari, ma yu sabi san psa dape, wan prenspari tori psa dape. Ya, want mi begrijp dati den man doro dape, den man aksi a man fu lei a vergadering, a bespreking dati. Iya, wan fu den sessie. Iya, dan a man lei a sessie, dati wani taki hij kan leiding geven. Tuurlijk, den man si a sani toch. Den man, yere no, den man na wetwetiman tu toch. Den man e si gewoon na yu, fa yu e waka, fa yu de, dan den man e taki no, disi na wan leider dape. Ma wan tra moro gevaarlijk sani de, vertrouwen. Ook tu. Iya toch, want efu vertrouwen no de, yu no man gi leiding toch. Yu sabi toch. Èn dan yu man du en nationaal en internationaal. Want efu yu e gi leiding na wan volk, wan kondre, dan yu man go. Dus kon un taki yu seni ambassadeur go na waka. Dan a man naki naki wan afu pisi. Yu seni minister fu Buitenlandse Zaken go. Ma buitenlands beleid, dan yu a no leki president. Èn dan yu a so leisi tapu bepaalde forum. Dan yu mus go leki president fu go trowe gewicht in de schaal. Ma san yu e si e psa? Ma fa a man o go dan? A dati na a probleem. Dus na isolatie. Ya toch, a man no man go. Dus daarom yu e si san e teki un dya tu toch. Leki a man e kon leg uit taki yere no, a buitenland minister e leg uit taki yere, mi go, èn mi taki nanga, bijvoorbeeld mi taki nanga wan lo man san kon investeer dya. Dan yu si niks toch. Noti no e psa. A gewicht, a licht toch, lichtgewicht dape toch. Na yu na lichtgewicht. Dus dati. Nee, yu a no lichtgewicht, want a sani abi classificatie. Yu abi vedergewicht, dati wani. Dati wani taki yu na leki wan veer, winti e wai fa den wani. Yu e ferstan. Want yu e begrijp taki noti fu economische diplomatie no e pleeg. Terwijl den sma abi vertrouwen in Masra Chan, internationaal, zowel nationaal, a Orange Movement. Dus dati wani taki na wan beweging, wan beweging, wan sani san e seki grontapu. Trouwens, yu sabi un ben hali CNN toch? Ya toch. We no. Yu sabi ete toch, na wan feestvergadering toch? Iya. So, dus dan wi e begrijp taki efu yu abi wan leider di de geïsoleerd, dus op zich en leki leider, dus wan geïsoleerd persoon, èn a man e gi leiding, èn disi a leiding disi a nanga korte ei, yere, met lange ei. Yu sabi toch, na wan volk de, yu e meki a volk de geïsoleerd ook. Tuurlijk, tuurlijk toch, want yere no, yu no kan go na dorosei. Èn yu na president fu wan kondre. Èn yu no man go, dat betekent ala den sma san e tan na kondre dya. Ya, den onderdanen fu yu. Den man fu tan dya, neks den psa dorosei toch. Want yu no kan go, yu mus go seti den tori eigenlijk. Èn yu mus go, mi no mus go namens a kondre. Yu mus go namens a kondre. So, ma yere dya. Mi lobi fa yu e taki a tori, brada Ruth. Yu e ferstan, ma dati te yu luku fa den sani disi e gebeur, dan den man e wani taki yu mus go vreemd. A so mi mus kari a sani. Vreemd. Yu mus go vreemd. Yu mus na Servië en Rusland. Servië. Dati, yere no. Yu abi famiri dape no? Yu abi famiri dape. Mi no man taki nyet nyet. Yere no. Yere, a eerste sani san mi aksi a Sranan man. Yere no. Dosu, yu sabi den, yu e kisi sani uit tata toch, famiri e seti dosu gi yu toch. Ya. Yu, den wan Sranan man kon leg mi dya uit. Ya. Omeni dosu a e kisi vanuit Servië. Ya. Dan yu abi famiri dape toch. Dan ya. Ma efu yu neks no e kon, dan yu na neks dape toch. Dan na ambassadeur di un poti dape. Dan o kisi dosu. Volgens mi tu yara. Iya toch. Want yu e begrijp, arkiman, lukuman, na sasa bai yo. Un no abi noti. Èn Masra Chan e taki moro fara taki we moeten het hebben fu a diaspora, leki fa yu e gi den odi toch. Musu. Iya, a diaspora, want a diaspora abi kapitaal. Yu e ferstan? Yu sabi toch, èn yu kan feni humanitaire hulp. Yu kan heugi ete, brada Ruth. Want mi mus taki den sani leki fa den sani de, mi no man lemboliseri. Nee. Nee. Want yere dya, di Masra Chan ben tyari a humanitaire hulp kon pe a president ben ratificeer, teken wan brifi fu ben go na ambassade. Dan tata ben o yepi. San psa, ferteri den sma. Neks no psa nanga a brifi. A man, a gersi leki door de bank teki a brifi, dan a file ini wan prullenbak. So yu mus kari a sani. Nee, a man poti a lijkhuis. Lijkhuis a ben go. Dus dan un tan dape moro langa. Lijkhuis e tan moro langa. Dape a e fris. Juist. Neks no psa. San Santokhi du, Santokhi srefi seti en tori. Dan den man dape seni wan heri container. Wan heri container, Vincentius ziekenhuis. Ala den tori dati seti. Dus a man e bewijs, a man e sori taki mi na wan leider. Mi kan puru a volk uit wan crisis. Mi nanga den manskapu fu mi, nanga den sma, den rechtgeaarde Sranan. Ya, want yere, ala den man di e tan dape, den Sranan man, den man e taki yu taal toch? Ya. Servië, den man e taki yu taal? Nee. Rusland, den man e taki yu taal? Nee. Den man no sabi yu. Nee. Te yu go dape, mi e taigi yu, te mi go dape, dan mi langa paspoort. Ya. Dan te yu langa paspoort, dan yu taki yu Suriname. A man no sabi Sranan. A man no sabi pe yu de. A man no sabi neks fu Sranan. Nee. Terwijl yu go na tata. Ya. Den man sabi toch. Ala sma sabi. Famiri dape. Ala sani dape. Yu sabi toch, evenveel sma leki dya de dape bijna, als het ware. Dati. Srananman dus. En diaspora kapitaal. Na wan gevaarlijk sani. No meki grap, maar den man no kan kon investeren omdat vertrouwen no de. Yu sabi kon tyari sensi dya. Dan yu no e vertrouw a man. Dus yu e si wan makandra, yu e piri a e go teki en. Mi no denki, yara. Mi no denki. Yu sabi. Dus dan yu e si toch. En ook tu wan tra tori, baya, den man meki wan tra lei baka. San den meki baka? Feni tak' masra Asis Gayadin na lanti pai gi en fu a go na Argentinië. Nee man. Nee man. Nee man. Yere no. Na organisatie dati e teki a man, yara. A orga disi, Global Council for Tolerance and Peace. Dati wani taki tolerantie, yu sabi toch, verdraagzaamheid, yu sabi toch, nanga vrede. Dan den man go taki en dan yu e si fa en masra Gayadin sidon nanga den dyaki dape e go du a tori. Dat is weer sani, wan sani fu a Orange Movement. Yu sabi toch, leiderschap, goede leiderschap. Dat heb je nodig. Dat heb je nodig. Efu yu abi a sani dati, masra Gambo, ook ini, yere no, ook teki oso. Ya. Pa nanga mama. Ya. Fu ala tu, frow, man toch? Ya. Efu yu no man lei a sani, san e psa nanga den pikin fu yu? Den verwaarloos toch? Dus dati, den scatter, bruya. Leti dape yu kan si. En efu yu no luku bun, dan den fadon go ini criminaliteit. 100%. Yu sabi toch? Dati na tru. En dan yu e si taki in de afgelopen jaren, de afgelopen 9 jaren, dat den man hol a instituut fu a PG. Yu sabi toch? Dus a rechterlijke macht. Meneer. Dus a justitieel apparaat. Yu sabi, wan lo afdeling den man hol uit. Yu sabi toch, pe man di ben sabi a sani, yu e puru den man. Yu sabi toch, yu e poti suma yu wani. Yu sabi toch. Behartig de eigen belangen toch. A dati na a tori. Want dan yu e begrijp als resultaat. Dan yu e begrijp dati buitenland poti druk gi yu now toch. Dati yere no, someni drugs fu yu mi e feni. Someni e feni ini yu kondre, someni yu e feni. Je bent lastig geworden. Yu sabi toch? Dan san yu denki na a oplossing? Den man o poti en go na Binnenlandse Veiligheidsdienst. Binnenlandse Veiligheid. A drugsbeleid. Go na Binnenlandse Veiligheid. Ma na, yere no, ma na wan politiek sani. Iya, want yere no. Arki. Kande den o poti en onder artikel 148, want a leki so den ben meki artikel 148 toch. Yu sabi, is een politiek ding. Ya, fu bedrijf politiek nanga a sani dati, fu feni taki 148 mi e taki yara. Fu feni taki te a volk o dyogrodyogo, dan yu e yere volksopstand disi dati, yu o kondig noodtoestand af. Yu sabi toch? Nee, dus dati toch. En now, drugspolitiek no man bestrijd drugs, leg mi uit fa. Fa yu o du? Mi e vraag misrefi fa yu o du dati, fa? Je moet integere personen hebben die daar het werk doen, de instituut, leki MOT, FOD, ala den man dati di e du a tori, ma yu hol den uit. Luku san psa no. Saramaka tori, a duikboot. A duikboot. No, a man no sabi pe a de nownow. No, san mi e begrijp, den man no man puru en kon. A de ondrosei, a no man kon srefsrefi. A no de onder a watra. A no de onder watra. Dan pe a go? Pe a go? A de yu kan yepi man nanga dati, pe a go? A e suku oli. A e suku oli. Ini a bodem. So. Dan Visser Aartje seni en go dape toch, want rijkdom dape. Oh, de 200. Iya, 200 miljard dape, dus a e suku dape. Oké, oké. Dus a no de feni. Ala bewijsmateriaal gwe. Yu sabi toch? Dan efu dati no sari ete, du fu plein taki pe yu poti mi. Ma dan den man di kon nanga a tori bigin onder, dan ineens yu puru den man. Na politiek toch? Dus yu politiseer a heel justitieel apparaat. En efu dati no sari ete, dan yu e saka gi PG. Yu e lei gi PG. Yu sabi toch? Noti san a portiman e du no bun. Dati, want san mi e begrijp, den man puru tu topsma ook tu. Gi den man ontslag toch, skowtu. Tu, ma Redenen de ete, no man no sabi. Ma yu e kmoto. Den man puru den. Den man e puru. A frow nanga a man, den man puru. Yu sabi. Dus in feite a Binnenlandse Veiligheidsdienst, efu a fa den man e kari a sani, mi no e twijfel na a leiding, maar het wordt politiek gestuurd. Want dati na wan afdeling dati a president druk tapu wan knop taki, hey, boys, jullie moeten in actie komen. Ma a skowtu no abi fu wakti president fu du en wroko. A man vooruit, klaar. A minister no abi fu wakti president, want a man abi en handvest. Yu e ferstan san mi e taki? Ja, tuurlijk. San e wroko. Dus na dati mi smatura e leg uit. Dati un no, èn yu sabi suma mi smatura? Mi sabi. Oké. A sma sabi a sani. A sma sabi ala den tori dape san. Dus odi, dus wi e tyari a sani waka meki un ferstan tak' te yu e libi geïsoleerd, na leki fa yu taki na gezin, ala sma de geïsoleerd. Un no man wijken uit, yu no man go na buurman. Want a birti no e moi nanga yu. Yu achterbuur no e moi nanga yu. Seibere no e moi nanga yu, dan den pikin de aan den lot overgelaten. Efu yu wani tan dape. We no. No man e luku yu. Èn dan a no kan toch, want dan nyanyan no e de, disi de, nowtu de, no wan sma no e yepi yu. A no kan toch. A no kan. A no kan. Helemaal niet. Dan yu o teki den pikin tak' den mus go sidon prei nanga wantu Sneisi pikin di kmoto na China. Ya no? Dati toch. Dati yu o taki Sneisi. Dati den leri. Te fu den leri taki Sneisi, den angri kiri den te den dede. Mi e taigi yu. Dus soms yu e vraag yu af san e psa. San e psa, masra Gambo. Want ya, te yu luku bepaalde tori, want wan probleem de na RGD tu, yongu. Wakti. Yu sabi san na RGD toch? Ma yere dya. Yongu. Yere, arki. Mi e begrijp, yu o go doro nanga yu tori. Ma mi wani gi aan na den arkiman nanga den lukuman. Fu den man ferstan tak' na so e tyari so, a wan sani e tyari a tra sani. Èn so e tyari a programa tu. Want dan efu yu no man, yu de geïsoleerd. Dati wani taki dan wi o nyan unsrefi dya ini a kondre toch. Yu sabi? Dan yu openbaar ministerie no man functioneer leki fa a wani, dus a justitiële apparaat di holo uit. Dan fa yu o bestrijd corruptie? Corruptie. Taki a tori. Ma fa yu o bestrijd dati? Den gi mi a tori no. Yere no. Efu yu luku san e psa na RGD. Yu sabi RGD na a Regionale Gezondheidsdienst. Ya toch? Ala presi so den man poti den poli toch? Ya. Den bow den sani. Ya. Ma now den man seni wan man, den man go check. Wan orga. Ya, go check financieel, luku fa sani e waka. Ya. Dan den man si taki yo, sensi nyan dape. Sensi nyan dape, mi e taigi yu. Yere no. Ai. Mi o aksi wan sani. Na sensi nyan of na moni nyan? Yere no. Mi no sabi fa yu wani teki a man. Want sensi, na pikin sani no. Sensi na san Centrale Bank namo nownow, kwarti nanga 10 sensi. Nanga kolu dala. Bigi moni nyan. Papira moni. Bigi moni. Bigi moni. Bigi moni nyan. Iya. Yu grabu toch. Iya, want yu no koti mofo. Efu a no gwe koti bigi tonton. Dati. Na bigi tonton tan koti. Dati toch. Go doro nanga yu tori. Den man bigin leg uit, den man bow den centrum toch, gezondheidscentrum. Iya. Dan den man si taki, yere no, te yu e bow, yu e meki wan begroting toch. Iya. A begroting de toch, want yu oso bow, a oso disi kost 100.000. Iya. Dan den man si ini a begroting fu den man, di den man du den tori. 35% den man lon psa heri begroting. Wakti, wakti. Dus overfactureren. Mi e taigi yu. Dan suma e teki a 35% dati? Dati na wan bigi vraag, ya. Dus dati den man e check nownow. Iya. Wan bigi vraag dati. Dus, ma wakti. Di a debakel ben psa fu AMC, yu sabi toch, di den hori densrefi a spotu nyan a moni dape fromu, te Ufi van der Leen ben suku schuldige. Yu ferstan, terwijl na en verzuim a no du en wroko. Dus a voortgangscontrole no du. Yu no hori yu finga tapu yu pols fu volg a sani. Den e libi a sani. Dus dati wani taki yu e poti a merki. Den te den puspusi, ik heb melk daar gezet. Ya, dan suma o luku en, a puspusi o luku en. Ya toch. Ma dati e psa dya nownow. So, ma dan yere no. Dus, ma dan masra Abdul. Eigenlijk wan nyun werkwoord fu en kon. Ya man. Abduliseren. Ya, abduliseren, ya. Ya. Abduliseren, ma mi o taigi yu san wani taki abduliseren, ma go doro nanga yu tori. Yu kan bigin taigi den sma. Want abduliseren wil zeggen, je legt vals getuigenis af. Ya toch. Vals getuigenis je legt af. Yu sabi toch. Yu na, yu, yere, want a man ben leg uit toch dati den bakel a soap. fu san ben psa, dan a man ben leg uit taki ala den RGD-poli musu stop bow. Ook a toso fu Wanica musu stop bow. Want kladonderzoek mus kon. Dati a ben taki. Ya. Dati ben sabi, volgens mi sefi sa. A man sabi. Yu dati stop. A ben sabi toch. Yu dati stop. Dati a ben sabi. Iya toch. Vals getuigenis. Dan now yu e si dati den man du a tori, dan den man si dati ala sani kon fromu dape. Zelfs a beibi fu den tori. Iya. Dati sefi fromu. Nanga dape den man go. Den man fromu a heri. Dus a poti pikin nengre. Ma sortu wan fu den sma ben dyompo bari ini assemblee taki KB geweldig, disi nanga dati. Nee, a no a fosi wan, wan fu den sma ben bari over KB. Terwijl a ten front yu bari recht tapu beibi papa. Yu bari recht. Dan now yu no abi recht moro, dan den vervoer en. Dus a heri project dati, a beibi fu den project kon scatter. Yu sabi toch. So. Ala den tori dati. Èn mi e taigi yu, na moi sensi ya. A no pikin so. Na miljoen. Mi e warskow yu, God forbid, mi e bari yu, brada Rutte, no mi e taki sensi man. Miljoen. Sensi na san Centrale Bank no abi, kwarti tin sensi kon dala. Papira moni. Moni. Ya, bigi moni. Moni. Moni ya man. Ya. Yu e vraag yusrefi af. Ma yere no. Dus mi e vraag misrefi af. Fu san na sefi sa, mi e vraag misrefi af. Den man ergi a sensi, a moni, a bigi moni san den man kisi. Bigi moni san den man kisi. Fu suma den man kisi a sensi? A via financiën toch. Dus dati financiën no ben kan si taki yere no. A mus sabi dati a project disi na kon taki 5 miljoen. Ma den man meki 8 miljoen kba. Dan eigenlijk yu mus go luku taki, ei, suma e sensi fa? Suma e kontroleri suma? Leg mi uit. Arki dya, mi o taigi yu wan sani. Yu e teki a kan nanga merki. Dan den Hufi van der Linde, a man e poti a kan nanga merki. Hufi, oké. Iya. Dan Hufi e taigi a puspusi taki yu kan go na a merki, yu kan dringi, ma yu mus libi gi mi. O, dati. A dati e psa. Volgens mi, want efu yu luku a sani. Ma efu yu e luku den tori dati, den e bereken Centrale Bank. Toch? Den man adviseur dape, den man deskundige dape. Volgens mi te den man si bepaalde tori, a sani e go, èn den man no man taki niks. Dan den man srefi e lon gwe. Den man frede, want dati a langa wan. Hufi van der Linde no e plei fu suku zondebok. Mi e taigi yu. Yu sabi toch, want yu mus luku fa den sani e psa toch. Dan a man ben wani scatter Centrale Bank. Dan a man feni taki fa a kel nen, a bigiman di ben de dape, a governor di ben de. Den man, Gersi. Den man feni taki Gersi no ben bun. Dan di Gersi kmoto, den man feni taki Gersi fromu nanga moni, meki bangi lasi moni. Yu sabi toch. Mi no yere niks moro. No. A tori kba. Ma meki Hufi luku ini en koi. Ma alwel sortu fowru taigi taki en koi e tingi. Want san a man du vanaf 2010 kon miti now, a Centrale Bank fosi a go na financiën, is niet om naar huis te schrijven. Dan yu e ferstan, dus dan wi e gwe moro fara. Want wi e rafel en uit. Dan yu e ferstan taki dan a man sabi ala den sani disi fa a moni mus nyan. Want disi na puur nyan moni. Yu e si toch san e psa. Serieus yara, den man nyan mi yara. Iya. Mi e taigi. Èn dan yu abi sma san ben, ya, directeur kon, directeur gwe, un no sa kari nen, directeur kon, directeur go. Yu sabi toch. Èn niks den man no si, dus den man e wakti now di a uitslag kon, den man kontroleri a sani. Now den sani e kon. Now den sani e kon na doro. Dan yu e vraag yusrefi af, suma pai a slag? A man nanga yu. A slag. A man nanga yu. Volgens mi yara, want niks yu no e yere moro. A president disi no e onderzoek corruptie. Nee, nee, nee. Is taboe. Ya. A man, juist a man taki, yu e furu no, dan yu best. Dan yu bun. Dan yu bun. A so a sani e wroko. Iya toch. Mi e taigi, ala den tori dati den e breken taki yu srefi san ini a kondre. Ma ya, yu sabi ete wan tori mi wani gi yu. Yu sabi, Donderbank ben vergader a Nickerie tu toch. Iya. Dati mi wani gi zeker. A tori dati mi mus gi. Na Montorio o taki. Iya, nee, iya toch, mi saka tori. A man disi lobi hori sma spotu toch. Dan a man go dape, dan a man go leg den boeren, kleine boeren. Den man di e prani aleisi, pikin man di e prani aleisi. Wakti, ma fosi a man leg den boeren uit. Dus den e begrijp taki dati den vest. Ya, toch, den getuigschrift. Want dati den vest na den getuigschrift fu den man. Iya, den go doro nanga yu. Dan a man go leg den man uit taki, yere no, san mi o du gi unu. Dus a rente, yu tan wan lening en toch? Dus winsi a lening ben de. Dus na a lei stori. A lei stori. Dus winsi a sani na 18%, mi o sorgu dati a o kon 8%. Ya man, dan a man taki a o teki via NOB. Yu sabi toch? NOB. NOB abi moni no? Abi no. Dus mi e aksi. A sani na wan vraag mi stel a volk toch, yere no. Want mi yere taki NOB scatter tu. Dati mi yere, dus mi mus aksi a volk, want a man leg a sani uit. Yere no. Ma leki president, leki door de bank so, president. Yu sabi go, yere no, yu mus de kali de teri masra, want financieel. Yere no, a bangi taki 18%. Dan yu leki president yu taki mi o tyari en go 8%, no go fala sani. Dus 10%. Ya, meneer. Dan fa yu o tapu a olo dati? Nanga santi. Dan dati? Santi toch, santi eroverheen. Santi erover. Dan olo tapu. Nee, ma na lei, na lei bedrigi. Want yere no. Dan yu go ferteri den aleisiman taki yu o yepi den. Dus dan den tra sma di e du landbouw in Sranan. Den man di e prani gruntu. Den man di e prani disi. Den man di e prani dati. Dan den man no e kisi. Ya, ma na wan tra vergadering. Ini wan tra vergadering. Dus te yu go dan yu o ferteri den owktu a sem lei. A sani no kon 8, dan kon 7. Dan kon 7. Ya, dan laatste vergadering. Dan yu o taigi den yu e bow oso gi den nanga 1%. Juist. A sani e wroko. O, a so yu e lei. Ya toch, ma niks no e kon. Noti no e kon. Nee, niks no e seti. Noti, noti. O ya. Nee, niks no e kon. Ya toch, niks no e kon. Helemaal niet. Mi e taigi yu. Ma toch, èn dati na a sani san mi e taki ini a libi disi. Yu ferstan? Want nownow na ala sortu situatie, ala sortu systeem, èn yu sabi san den man kon du, want ala sortu systeem yu mus kon suku fu tan a libi. Dus je bent zo afhankelijk geworden. Dus ze pinaren je eerst, dan den man e meki yu kon de afhankelijk. Yu sabi toch? Dus na brood en spelen toch? Yu sabi? Ya, so a sani e wroko. En je wordt egoïstisch. Helemaal. Dus in feite yu no e prakseri go moro fara, yu nageslacht. Fa den pikin fu mi o de tamara. Fa yu no e kisi niet eens ini yu idee fa mi granpikin sa wani, fa mi sa wani mi granpikin mus kon de. Yu sabi, want dat maakt een sterke familie toch? Want efu yu leki mama nanga papa, dan a pikinso di de, dan un scatter en. Dati wani taki yu famiri no e tranga. A e tron wan swaki famiri. A e tron wan famiri di e de armlastig. En zo leid je een volk niet. Nee, helemaal niet. Je moet een volk opvoeden. Yu train a volk. Want a volk no musu fu sabi IBM nanga den geweldigheid dati. Ma a mus sabi meki susu. A kan sabi meki wan tra sani. Na yu krosi, ala den tu dati so. No, middel van bestaan. Zo simpel is het. Dan yu e meki a famiri economisch weerbaar. Dati wi e bedoel. Yu sabi toch? Ma den man e pina a volk. Dan den man e kon gi yu pakket. Alsof dat de oplossing is. Ma ya, masra Gambo, den man arki unu, èn den man du wan sani na Van Hogestraat. Fa a waka. Yu sabi, ini a programma disi, un ben klaar, un ben leg uit dati blokken kon tapu Van Hogestraat. A bigi betonblok. Betonblok. Den puru en no? Dan den man puru en no, dus den man arki unu. Den man e arki unu. Alleen unu fu a programma disi, a kusrefi a ongoloku ben psa fosi. Oto ben broko. Sma ben pikin sma tyari fosi. Yu sabi, dan fosi un o puru en. Ma dan suma e pai a slag? Waarborgfonds de toch? A sani dati. Ai. Tapu papira de. Tapu papira. Papira de. We dati efu den yepi yu klari. Ya, tra man oto broko. Ala sani psa. Now den man puru en. Na wan bun sani un puru en. Maar nogmaals, unu fu a programma disi aksi lanti, taki yere no, te yu poti wan sani, yu mus check en fosi. Èn baka wan wiki yu si a sani no e wroko. Check and balance. Natuurlijk. Want sma kisi mankeri, sma ben pai broko, ala sani san dape, èn now yu puru en, is heel goed. Maar nogmaals, arki a programma disi, want a programma disi, unu de nanga no wan fromu fromu. A so, masra Gambo. A so dati na a tori. Wi e arki Malukuman, dan Gersu kon doro a kba fu a programma. Wi e taki grantangi, taki sani. Èn daarom meki wi e taki wan sani, un fu a programma disi, Sranan san e psa. Yu sabi toch? Un no e bronbron tyari un baka. Want tide na penti un meki en. Èn un bari wan big up gi a penti. Gi a diktori, den wrokoman fu en, masra Durham. Yu e ferstan, ala den tra man, suma no yere nen, no neem un kwalijk. Ma altijd, yu sabi, daarom meki A baka e tyari fu yu mus tranga. Dati. Èn un Sranan san e psa, un baka e tyari tranga. Èn dati meki un e taki, yu mus sabi wan sani, wees verdraagzaam in het verkeer. Un mus de verdraagzaam, want un e si san e psa tapu a pasi. A gersi un e rei oto nanga atibron. Un no e rei, un no e de beschadigd. Dan yu e si tak' dati dede e fadon, brokken e meki. Yu ferstan? Un breiti dati a lele kon kmoto a pasi, den man puru en. Ma un e go doro, un e tan warskow. Ya. Èn dan un e taki disi. Lembo Uli seri niet. Wai du seri niet. Èn Abduli seri niet, dati wani taki yu no mus sani, yu no mus e vals getuigenissen afleggen. Want ala den sani di a man dati taki, no wan fu den no kon uit zomaar, yu kon taki fa, dan koers no e kon, koers no, dan un no devalueer, dan disi o psa, dan a kondre go bun. Opo baka fu en, un e gwe moro nanga moro na baka. A ekonomi fu yu, masra Abdul, a ekonomi fu yu, a fasi leki goslari yara. Ini tokotoko. Yu e ferstan? Dus na Lembo Uli seri niet, Wai du seri niet, Charmilero ook niet. Den trusu yu anu ini a gron. Prani wan sani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Alleen dati yu kan psa a ten ini crisis. Èn wan sani yu mus sabi, a Orange Movement e waka. Èn dati meki mi, Nena, masra Dignity, Orange Movement Gambo. Ya, masra Gambo. Fosi mi tapu, mi o taki nanga den Sranan man. Yu sabi, un de ini Sranan now, èn un de aleten. Dus efu yu trowe doti tapu strati, yu e doti yu kondre. Èn unu fu a programa disi e aksi, no trowe doti tapu strati. Want vooral fa a len kon, dan ala den batra, den plastic sani e go go fasi, waardoor yu o sungu. Nogmaals, un fu Sranan san e psa e aksi unu, un no trowe doti tapu strati. Èn dan yu e hori yu kondre krin. Èn mi nen na masra Roy. So, dan fosi un gwe, dan un e poti pe Papa Lach o taki nanga Vieze Aatje, nanga Hufi van der Leen, meki un si fa un gerasterd den fu poti na den presi, want den lei verschrikkelijk. En als je niet in de pas loopt. Ik gebruik mijn energie om iets goeds te doen. Als je iets kwaads wil doen, gaat die kwade gedachte jou vernietigen. Ga met deze gedachte weg. Een goede gedachte is gebruikt, je energie is gebruikt om het goede ding te doen. Maar als je kwaad gaat willen doen, gaat diezelfde energie je kwaad laten doen. Maar die gaat jou zelf vernietigen.